ahora ya está grabando. Entonces, simplemente tú lo coges y grabas lo que yo estoy haciendo. Sin moverlo demasiado. Ahí. Yo lo veo, por ejemplo. Lo enseño aquí. Ya me fijaré yo. Le pongo las pilas. Ahora esto, bueno. Esto. No, no lo muevas. Ya se ve aquí. Se ve el año. Le voy a cambiar el año. Y el año cambia. ¿Vale? Este es uno que es el que va bien. Y ahora vamos a ver el otro, que es el que falla. Sigue igual en el mismo sitio. Ya con eso yo se los mando a ellos para que lo vean. Te lo veo aquí. Este no se puede apretar, el botón. Se ve así. Entonces lo cambio a lo mismo que el otro. El año. Entonces le doy al año. No cambia. Entonces el botón no funciona. Es el que falla.